มาไทยนะมามังเงกิวาดีนี่จิงอาเกคงงมาเลยรำบอยเดคงอาศิกีไม่เกมารีมักตาจิงนับปุ่งกุยสิลามีมาสิบุคุนจาสิงตัวน่ะอวังจิงขาจิงนงปกจิงอามาดีนุจุกจิงให้ตัวน่ะใครดูละมีจิงอาเกคงดูตาจิงตาตาบจิงมีสินะการบาร์โตบยามหลักนั่นมีให้บดีโปจิยุนบลักนั่นมีโนมาดีโปจิยุนบัจิงมีอามานะซุมหลักปะดาไล่ได้บัสังกายมาได้ทุนละคีอะตุกิมาตุงตะเกดูให้บดียิงมินาร์ซีpot lay kadro ponyon balak sare pot lay kadro kay puno ay sorry sa hoge abda sing sa hoge kay puno joli de bo ibe ma ay na yon balay sa kote kota karaning da ado ay ki badak sida kote kota badak sida necklace ba yore necklace ay madi khabo english na mai da mo ne rana ko no saruwa mathijilaga necklace haibati sana rupa gi ngakta thinna ba ai ngakta sina ba ado nang laho ga dro yan tangi nei we man nang na pi ngam ga da ba mandi kani ay bo saru ya da su ay ki saru jali basin se atum bagi saru na tine mani sana gi fashion ni ne mani sana gi fashion khanga da na ay gi ming se kari na mani sana haibati sana ka siroi na punsi si da lak na bani ko ado sana di si ma phangre ado su necklace te ay na lau da bayaran necklace ay ba to kari hay ba ngak ta sina ba do ado ay lau da bayaran ay gi oy ra bani mak kay gina hay ba di mak to ay git nang na poti le ga ni hada ga paisa di putorak te pero ado di ngam ga ni hada di paisa pero ado mahashoy mani sana ay di paisa pai jade paisa pai bi no pinat ta bani na ay di kadai da ki paisa na le ga ni necklace to pitho mo na ay ngonda adum lem na kariya nang dress mana niya na nang nawa malura ba ha nang wanda ay na nung sibido na piraman niya sukwana tanjarak pa sukwana nung hangcho patum da na angang kapatan niya na mingo de huralaga angang haugatringay da migi imong de changang godres de huralaga nang wanda pitoma niya nga maroya is kari huran bagi podo na podo kari ado di ay na len pito ba ay na may piba piro si piro alay ngedi layo lay no edi to ay tadi to ra bani thenga mahasay ay di kay imlay jade ay ki janu pi Thailand bi kau bi sakthi bi thabak kana da bi ama lay thabak si game shooting da bi adu na pung lo adu di yani kana exchange to na ba yani ne yaro e kada yar ga yani to tangin na chanu pi no kangla di kamai to ni ma di masana ya to di kada da ge pu ya to no is mahasoy ay na di masa hatong ning manaloy ba ni hu bijan su hu du su tarang ita na ko adu na di pijaning de ado hayeng se mak se ising sok point harage adu ko ina ne pharo mahasoy na yare talaga kaino ne imana ibu necklace magida magtujon thuisibo aibu machana tabro mana poda magida magta aibu miyoiba mo oina thawai paadmani tawraga nungai re khangdadana ai wakhalon ba hangbidadana mangna aibu tap jon thuisibo kai hino ai masibo maram ga lega jalo aibu magi macha ga natra jalo next time aibu khangga ne dum chakki batarabo imana thagli balangai sida thura batarabo aibu sonda lai la mal mo kon ta phang le achala ke Thailand bibu umangdagi phakraba matungda sahi kya hoki asidagi Thailand bigi matungda magi maupa amaga poklakhi ado magi maupa na kaidawre haibasi myam yingmesi pura ai ne ngarang hai dane sana balakane khong na na latrimi ngasi dai ise khong sina ba phare pula आधे चलो आई नंगा छाना निंगे आधे चलो नची जोन की बा नमा की मचाना नंग से जो धोखरानी खानी ले रहा आई नंगा बेस्ट फ्रेंड हो रहा खानी ले रहा नंग दिमाग रानी नंग जो धोखरानी है तू ना चलो नंगा तीना निंगे कहीं ना ये वो पुला नंग तुम्हारे कहीं नंगी नो अते कहीं नो इचे तो आई की दिकानाम इचे मयाम्बा माबुंग मचे कनाम नहीं ते ये दी नंगा तो कहीं ना
ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯆꯤꯆꯦ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯆꯦꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯃꯃꯥꯅꯅꯦ ꯄꯣꯠꯌꯣꯟꯕ ꯑꯃꯒꯅꯦ ꯅꯦꯛꯀ꯭ꯂꯦꯁ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦ ꯑꯦꯛꯁꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯆꯦꯗꯣ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯇꯧ ꯉꯝꯗ꯭ꯔ ꯅꯣꯏ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯇꯧ ꯉꯝꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯑꯩ ꯇꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯤꯟꯅꯅꯨ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯒ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯑꯩꯒ ꯇꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯑꯦꯛꯁꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯅꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯆꯣꯅ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯕ ꯄꯨꯔꯛꯏꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯤ ꯕꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯦꯛꯀ꯭ꯂꯦꯁ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯖꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯣ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯣꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯔꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯦꯛꯀ꯭ꯂꯦꯁ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯣꯏꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯤꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯤꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯤ 이붕어 낭나 갈리버 와클스 게이노네 아왕칭다니네 낭게 나체도 전도크리도 아왕칭다 setpada adina ipikpikpa 낭나 pitrukak 낭나 setpada nga moine nakongkata loina tektana sujandana loirine 아왕칭다디 mi achawa mina chanaribani kaigino haibade 아왕칭도 왕이야 바 아왕 watching 하이르미 아왕놈다 하이르테고 aduna khara chawraga chalo haujiku de thingage henkonadi thingaroi chawkhallo hana chawgo chaw hendabo 이마 너는 이거는 놀라가노 아이 이마나 하이버도 일라게 아이 짜오방 하이라게 아도부 이마 아이 하영이 머는가 짜오가니 아이 젤렌 스토리 이마 Next day. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯁꯥꯡꯉꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯏꯆꯦ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯗꯧꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯏꯆꯦꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯁꯨꯝꯆꯠ ꯋꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯋꯥꯡꯆꯤꯡ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯥꯏꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯦꯛꯁꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯅꯈꯤꯕꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯗꯤ ꯑꯝꯇꯪ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯇꯥꯅꯤꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨꯗꯤ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯟꯗ ꯄꯣꯁꯜꯂꯒ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯄꯣꯖꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯖꯄꯣꯠꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯦꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯃꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯨꯝꯐꯥꯎ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯑꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯃꯤ ꯏꯆꯦ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯌꯦꯅ ꯅꯪ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯤꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯇꯧꯔꯦꯅꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯉꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯉꯨꯔꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯆꯪꯉꯒꯦ ꯏꯪꯕꯅ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯊꯥꯏꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯡ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩꯌꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯑꯋꯥꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯥꯏꯠꯇꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯝꯇꯪ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ 그나노 낭나 하이버스보 하 나티 그나노 타일랜비 하이버 그나노 ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏꯕ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯐꯪꯅꯅꯦꯅ ꯑꯗꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯃꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯐꯝꯗꯤ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣꯗꯅ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯀꯔꯤꯌꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯀꯣꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯃꯤꯠꯀꯗꯨ ꯆꯨꯔꯕꯣ ꯅꯃꯤꯠꯀꯗꯨ ꯆꯨꯔꯕꯣ ꯏꯃꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯕꯦꯕꯥꯔꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯕꯣ ꯁꯝꯀꯦꯠꯊꯗꯅ ꯔꯦꯠ ꯂꯤꯞꯁ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯁꯦ ꯈꯜꯖꯔꯨꯕꯅꯤꯀോ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯉꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯊꯥꯏꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯑꯝꯇꯪ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕꯗ ꯑꯝꯇꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯜꯞ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩ
ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯥꯡꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯆꯔꯣ ꯃꯥꯏ ꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯡꯁꯤꯅꯦ ꯊꯣꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯪꯉꯦꯅ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯅꯨꯕꯔꯥ ꯀꯨꯊꯣꯛꯄꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥꯔ ꯑꯃ ꯊꯝꯅꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛ ꯍꯪꯉꯨꯔ ꯃꯤꯁꯦ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯪꯉ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯀꯥꯏ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦꯗ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯔꯂꯔ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯐꯦꯁꯤꯌꯦꯜ ꯇꯧꯍꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩ ꯁꯛꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯍꯟ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕꯁꯤꯒ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯐꯪꯗꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ First of all, nang aingonda tamong kau kano. Nang aingonda pupu kau. Aino haide aino ondagi udagi hanba mini. Ado anangi wari do ai tai. Nang na chebu thiri bani kangi. Ado is bebhani ti hai bese khara din nai gata bani bunga. Bebhaya udra ba ai kanam ta konjana de. Karino khara madana hanubi kaure saurei khara madana tamo kaure ahan oi janingi kaino khara mana chauningi khara mana pikningi kari lilano Nang kap kano ado maina. Pane, nangi se ai yarage. Noi che thi bala koni na. La, chasila. La, chasila. Bunga. Sida nang chari jang chada na kotha ro. Hayang ayok yaw daga amuk chasi kai nai tin numidang wai de. Pane. Tara ba. Oi. Se, angang am lai se chai jang khara potoro. Ma se akoi gi gas ni. Ibungo, nang bukan ano, kanay macano, kay dalak pino, asuk lab kraba, asuk wang kraba, awang jing siga kakali isibu, maram lay tanadi karaba yaroy, ibungo kanano haro. ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤꯅꯦ Karama mamano na adum na tawridubo. Machebu, machabu yontokpa, karino haisibo. Ado, ay su jontorak pane. Ay su kangi manu nungai mo ito. Ay su mama ni yonthorak pa machane. ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯏꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯏꯌꯦ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤꯁꯨ Haisnadi nang, ay hek pukchaba, iyo pa ni paro. ꯍꯥ ꯏꯆꯦ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯪꯉꯦꯗꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯣꯏꯅ ꯅꯪ ꯈꯥꯡꯂ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯤꯅꯦꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯨ Aina haibani, ima haibo yonbigano, ay mo nga ngoy yonbigano. Ay chitpa nga mo ay duna. Aduga ima na haire, ibema. Nang aina hek pukchaba ni chanate. Nang di, kollaga purak bani. Aduna ne aina, mapanda tadoga imagi matakta. Imagi matakta di pedora rai. Ay sira ka kanura laki bada. Aduna ne, aina, mana tawo pum namang yaduna tamin na laki bada. ꯍꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯆꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯧꯄꯥ ꯂꯥꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯧꯄꯥ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯧꯄꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ Abungo, ni hoganadringada chalasila. Moidi hinjaba ngatani yang kiji jang chalawrase. ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯦꯛꯂꯦꯁꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯥꯆꯣꯃꯣ ꯀꯔꯤꯌꯣ ꯈꯨꯖꯤꯌꯣ ꯀꯔꯤꯌꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠ ꯄꯨꯔꯛꯑꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯅꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯏꯟꯗꯕ ꯃꯧꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯉꯛꯁꯝ ꯍꯥꯏꯒꯠꯄꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯃꯒ ꯃꯉꯥꯇꯅꯤꯗꯣ ꯊꯨꯗꯦꯛꯑꯒ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯗꯣꯔꯤꯃꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ